Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziyar tarík óilde 28 tarík, 2 mac, 2025. Aziya añí foila cúrur mazé ar mazottu ekkán din asé, goto haliya roibar din ruza mukót óibo. Tóile Ramzan ekkán endilla mubarek din muúntu aiccé, yiánolla bóli añí kessú añára Rohingya báiyaindóre, bóinaindóre ekkán mocora hísafe diyum. Zodi faródde zodi óile, mocora yián dóriyoré rakí faródde zodi óile, añára onora kamiyabi tákiyum endilla mubarek macor mazé. Yar baade zaiyóre Rohingyar ziín niki hátiyar dóijja asé, Arakan Rohingya Salvation Army, iínoré yó ekkán mocora hísafe lamai diyum, arekbar yar age yó hoóilam ekkána. Aziya kiliyar gorí diyum. Toi zodi yíanoré zodi ittar gorí faredde zodi óile, añára onora Rohingya koum ar hátiyar dóriya zedún asé, edún óite, pablik óite, beggún kamiyabir dorazar mazé, shortcutor mazé zai fariyum. Foila cúrur mazé yián hoiyum, yiántu ekkán bidiyo soler, ki derir náki aijja háillar. Yiánoré folo gorá nozar, yiánoré fúinni amol goijjí. Furan ók, noiya ók, fottí ek báiyainde fúinno, ar Facebookot tó soledde dahá zar, ar báiyainde YouTubeot tó tuillé de yián asé. Busidongor hárir mazé Hoiyasiri, Dabboriyong, ar Sindong, Kiyadingafara, Handong, Risupara, Fuimali, endilla endilla zaga iínor mazé beci Moge zulum ókkol gorédde hoódde, yián fúna aiccé ar hañdi hañdi bái, murubbi báiye ekkán bidiyo lamai diyé. Toi yíanor mazé añí uán hoiyúm, zibá niki Malaysiar mazé Soitamin bái asó, Mogor fua. Tóile Soitamin báiyoré yián hoiyúm, onorár egana guccí ziín niki Mog asé, íinoré onorá maná gorí do. Onorá maná gorí do de, Moge kiyólla eéngorí mari mari, át bum mari, zora di di, guli gorí gorí mari féler añára Rohingya musolman. Añí tuáñre hoóidde, foila cúrut yían ekkána maná gorí diba. Hotá buzí faijjó né? Kiyá tuáñr egana guccí hoódde tolla, honó doromoro goríyoré nohoór, tuñí uggúa añárar bái hísafe, añárar faijja hísafe, decóitta hísafe. Toi yíanolla tuáñre yián ekkán añára Rohingya koumor torfóttu tuáñttún yián ekkán rikuwes gorír, one yián ekkán meérbani gorí onorár egana guccí Mog bagi ziín asé, iínoré onorá maná gorí do. Ek lomborot. Dui lomboror mazé añárar Rohingya koum ziín niki Mongdu Busidongor mazé Aikkaf, Cokto, Mamra, Fattirikilla, zeddúr niki Arkanor címa asé, eddúror mazé añára Rohingya koumor musolman ziín asó, sóiccé Rohingya decólla báfa sinta goródde, íinoré añí e hotágan hoiyúm, onoráttu zodi hátiyar dóriya fathi zodi lagedde zodi óile, añára bout din foijjonto entezar gorí aiccílam, añáráttu hátiyar dóriya fathi asé, añárálla ham goríbou, añárálla iye larái, añárar dec yíanolla larái goríbou, endilla ekkán mon taippa, mone mone mon kela háiye de endilla asé. Ehón bafi sindi saidde, añáráttu ziín niki aiccíl, iín bicí bála manúic aiccíl de tolla, añárálla, Ruáingga koumolla, decólla honíkka ham nogoré. Ehón zibá niki hóraf uggúa decór bútore aijjó foijjonto thiki tái giyé goi. Ho bosór óiye, onorattún monot asé né hozani? Ehón 9 bosór. 9 bosór zodi Arkanor zobinor mazé larái goríbolla boli mucuk uggúa tíyai tái faijjé hoilé, íbar nan hóraf manúic eçé fitibir mazé nái fán lage. Kiyá, íba zodi hóraf manúic zodi noóito, añára Ruáingga koum decór bútore así de iíne, becoddók Ruáingga musolmane íbare, dhái íbare féliyóre, decóttu neeli arekkán decór mazé sára no loitam. Ek lomboror mazé sual aiyé de. Dui lomboror mazé añáráttu zodi endilla hátiyar dóriya zodi lagedde zodi óile hóraf manúic zodi no óito, añára Arkanor bútore ehón laci olfo solfo así de ine ador muhábbot gorí ítarare están ditam, zaga ditam, ítarare muhábbot goittam. Dui lomboror mazé. Tin lomboror mazé tóile hóraf manúic inottú ki gorá foribó? Aññí yián hoiyúm, iín baiththá baiththá goríyore onoráre icára gorí didde. Tóile yar baade zaiyóre aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki commander óite dóri nisottún dudór fuain asé de, Arkan Rohingya Salvation Armyr e dudór fuaindór uddúa añár torfóttu ekkán Rohingya, aññí ezzone hoóidde no, añár torfóttu añár fúañti cámil asé de ebbo homot házar maincóttun e idea gán, e torika gán, e suiccán óiye, yián mocora hísafe onoráre diya forer clear goríyore. Onoráttu yián goillé, onorá zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr endilla gucthí berado, beggúne ekkán zodi ham gorí faridde zodi óile añára Moge añárar maa bóinain ekzon loigiyói añáráttu duizon aní fara foribó. Tóiyore añára kamiyab ói zaibáijjum. Tóile añára Rohingya musolmanor morotfua uggúa loigiyói Mogottún Mog zati, beiman zati iín, éntu sairzon aní fara foribó. Tóiyore añára kamiyab ói zaibáijjum. Yián añárar ekkán torika bana foredde. Tóile yar baade zaiyóre añára Rohingya musolman, añára Rohingya musolmanottún añáráre toó ek fúça dó ador nolager. Ehón zibá niki hóraf dhai Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbaré toó ek fúça dó ador gorédde yián, muhábbot gorédde yián dahá nozar. Kiyólla? Yián dahá zadde, aziya Mongdu Busidongor mazé Arkan Rohingya Salvation Army eéngorí doncí baade yó Sindong, Handong, Hoiyasiri, Dabboriyong, Feturfara, iín zodi eéngorí zodi zulúm hái faijjé de zodi óile, eéngorí zodi mair háiye de zodi óile, añára Rohingya musolman eçé así de ine, añára Arkan Rohingya Salvation Armyre ador muhábbot gorídde yián asé né? Aññí onoráttu foóila cúrur sual. Aññí endila endila fúinni, yiántun fuimali óite dóri uor mikká Tom Bazar foijjonto, yiántun hálor fosínttu Aliyong óite, yiántun Busidongor thoónor ata asé, iín óite beggúne zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé nam asé de manúic óile dua duñri zaiyóre Mogoré dhaki ane. Moge dhora de nuaiyé bóle. Tóile nuailé tará thiañ foicá di aró bóle bout kessú dibo hoó. Kiyá Romzan muúntu loiyóre aññí honó muk hóraf gorí nohoiyúm. Kiyá añár torfóttu yián ekkán añár nizoré nize buzí faijjí de, añár nizoré nize aññí analyze goijjí de. Aññí zodi añár mukór zubanottú zodi bála hotá neeledde zodi óile, añár hotár mazé asór aibó de. Aññí yíanolla bóli mukóre hóraf gorí nohoiyúm. Tóile zodi nuaitó sailé, tuáñra hoó de añáráre éen goríyore loizaitó soódde né, tuáñrár farar mazé. Eén hoilé, noó, añára thiañ foicá diyúm, aró bout kessú diyúm, añáráttu góror mazé bout kessú asé, íino diyúm, tuáñra aiyó. Eén hoiyóre bola zuri gorí aná foré, eén hoódde Mogoré. Tóile añárar Arkan Rohingya Salvation Army zok de fara gólibou, rasta bái uddúa áñçi nofaré. Aññí Arkan Rohingya Salvation Armyre e hotá gán hoiyúm, yar agor agor fati Furikkáre dóngco goijjé e Rohingya zatiye. Hasín Razare dóngco goijjé e Rohingya zatiye. Arosure dóngco goijjé e Rohingya zatiye. Tóile endila endila aró fati ókkol uçíto saiyé, uçí nofaré. Tóile onorá Arkan Rohingya Salvation Army hóraf né náki gom? Onorá ká eto bosór tái faijjó, onoráre ká kessú gorí nofaré? Ekkán mesal aiyé noníya. Toi yíanolla gom adde hórafolla, hórafolla dabai asé, gomolla nosiyót asé. Yíanolla bóli onorá tái faijjó. Aziya arekkán torika aró cúndor gorí bodolai féla foribó, zeén niki agor agor tonzime endilla niki duniyaittú miti giyói, endilla miti nozaban Arkan Rohingya Salvation Armylla silot gorí de tolla, jane male toiyari de tolla, añí ekkán taráre endilla hotá hoiyúm. Honnán hoilé añáráttu Ruáingga koumor ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, taráttu fottí farar mazé, Ruáingga koumor musólmanor farar mazé, fottí farar mazé góli fara foribó. Ek lomborot. Dui lomboror mazé, farar mazé zedún niki loçí no dóre, loçí dóri niúri niúri áñça forer, manúic íin óite dóri, 12 bosór óite uor mikká óite dóri, eddúr foijjonto fuain farar mazé ekzon uddú raái no faribá. Cáyet íba tabbó ók, cáyet íba dhoóñr manúic ók, úkera ók, athuarim ók, sengum ók, raingum ók, beggún dóri dóri liyana foribó zoñlor bútore. 6 mac fiça foribó, ar 6 mac thennin diya foribó. 6 mac endilla séñsa diya foribó, zeén niki honikiyóre dahái no fare de endilla, endilla goríyore théngot talluar de fundor mangula no raká foribó, tétala gorí fela foribó. Endilla gorí baijja baijjai 6 mac thennin diya foribó, 6 mac baijja foribó. Baade onora farar mazé góli gurgurai táiyo faribá, farat tákiyore farare sóliyo faribá. Baade zaiyore Mogore zendilla niki sañda der, thiañ der, foicá der, endilla gorí onorareyo dibo. Ar honó mikkáttu modot no lagibo. Ze farar gín e farar mazé loi loiyore Arakan Rohingya Salvation Army aró mozbut gorí tiyai faribó. Zodi añára zodi yián zodi no gorí de zodi óile, añára ziyán niki Ramzan baade, Id baade, añára ziyán niki erada gorír, erada yián añárare sófol goittó no dibo. Hone goittó no dibo de? Añára Ruáinggar farar mazé Ruáingga ziín asé, iíne uottú lifoni di bafor dinna kena uddár goríbo. Kiyólla koum ibáttun, e Ruáingga koumottún añáttu uddár, añáttu óite beggúnottún foror gulami baade nizor sádinota, nizor azazi yián gom no lage. Zodi ar zonor hotá fúni fúni, ar zonor muhtáj gorí gorí tái faille yiánor mazé kúci lage añárar koum ibáttun. Toi yiánolla bóli, dhoóñr, cóñço, gorib, tuañgor, iínore bad no diyóre, cúde, zeén niki Folostinor nan, cúde maiyafuainnún rakíyore, farattún endilla nojuwan ókkol keliyar gorí dóri dóri liyana foribó, ar noóile honó hálotor mazé e Ruáingga koumor nojuwan iín kúciye kúciye hátiyar dóribolla nuaibó. Tóile kúciye kúciye zodi hátiyar dóribolla zodi nuailé, ki gorí ana foribó? Bolotkar gorí, bola zuri, en gorí ana foribó. Kúciye kúciye zodi tawang no goré, muhábbot no goré, iínore bola zuri tawang gorá foribó, bola zuri kúci gorá foribó. Zodi endilla zodi yián, e video gán hás gorí añí Mondu Sidongor añárar Ruáingga fara ziín asé, iínor ekkán dukkóttun, acáttun hoóidde. Kiyólla no hoitám, aziya eéngorí gari gari thal maijja hátiyar Ruáingga koumottú táki, Ruáingga koumottún endilla barik barik hátiyar dóriya mozbut mozbut fuain ókkol táki, aziya Feturfara, Sindong, folana dosana iínor mazé eéngorí Moge mari kiyá faittó? Kiyólla mari faittó? Mari kiyólla faittó? Eéngorí zorai di kiyá faittó? Tóile e barik barik fuain iín farar mazé zai no faro né, fara sóli no faredde. Ar kessú lano. Toi yiánolla bóli, ar dec bidecor mazé ziín niki afsus gor, hañdor, rañdor. Kiyá hañdor, kiyé rañdor, bec gorí háibolla. Mogor fuañitta hoiyé ókkol. Onoráiyo yián mone rakíba de, zodi bolotkar zodi no goillé, honó hálotor mazé tuáñra nizor koumor ikká firi no saiba. Afsus goríba de. Tuáñra afsus gorí gorí ore e Ruáingga koum hótom goró. Ar hótom goríbar thaim nái, Aziyattú óite cúru, e Ruáingga koumottú ziyán niki torika asé, torika yían zodi no faldaile, tuáñra zeén niki oinno oinno fathi ókkol, tuáñra nam nicán duniyar no rakó, endilla nam nicán no rakíba. Tóile nam nicán rakíte mone hoilé hámaka bolotkar gorá foribó. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore.